Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo li na canal. Meu nome é Anilton Levi e hoje nós também tem convidados especiais, uh, pessoas que estão lá para a França, que representa diversas associações. Eles têm um projeto bonito à frente, que hoje nós também dá a conhecer ali nessa plataforma. Uh, de já não tem ali sim Filomena Luz conosco. Olá Filomena. Olá, boa noite, gente. Boa Prazer noite, estar boa noite. Bem-vinda, bem-vinda ali na live. É um prazer ter ali. Uh, sabe, mas está à frente de um projeto que é interessante, Cassimé. Agora, antes disso, fala, Filomena, na coisa que está sendo envolvido, ele está fazendo parte de que associação, para pessoas ficarem sabendo. Portanto, minha Filomena Luz, uh, minha presidente, presidente da Associação para a Fundação IO. Uh, para já, a Fundação IO é um, uma associação que, que é uma associação caritativa que foi fundada em 2012. Uh, nós trabalhamos principalmente na área de saúde, porque não tem um, um luta, que é uma luta bonita também, que é a luta contra o cancro, mas não decidi fazer essa luta contra o cancro, principalmente lá na Cabo Verde, porque nós vê que nós ali na França, por exemplo, não tem sorte, porque não tem estrutura, uh, estrutura suficiente, que é quando, quando está doente, não se vê onde é que não está bem, mas lá na Cabo Verde ainda tem cheio precariedade nessa parte de luta contra o cancro e nessa parte de cura, cura contra o cancro. Portanto, a associação eu tem essa parte sim, que é a parte principal, mas não tem, não tem ação também na área de solidariedade, tanto ali na França como na Cabo Verde. E, uh, portanto, Sim. Pode continuar, pode continuar. Sim. Em relação ao projeto Chali, um, portanto, nós, nós, a associação, estou a fazer parte desse projeto Chali, um, é um projeto que foi iniciado pela ONG Cabralista e quando a ONG contacta-nos, que é para propor-nos trabalhar nesse projeto, um, minha que foi contactado com o presidente da Fundação IO, um, uma aderi completamente a, isso, a essa ideia, porque me acharam um projeto muito bonito, se eu vou dizer, de uma porque é um projeto na saúde e que ele está a fazer parte do objetivo da nossa associação, não podia dizer que mais não, ele é um, ele está a fazer parte do nosso objetivo, e, e no que ele era um, um projeto muito bonito que é para pegar, e segundo, porque ela era uma oportunidade para trabalhar com várias associações que é para nós juntamos, que é para poder ajudar Cabo Verde nessa área de saúde. Portanto, ele é um projeto que não queria levar para frente e, uh, e tem um ambiente também muito, muito cool na, na, no meio do nosso da associação. Um, um, um gostei imenso porque é uma coisa também que no, no, no já tem vários anos ali na França, tem sua associação, mas não tem tendência a cada associação trabalhar para ser, para ser ilha. Quer dizer que nós, se nós é, se nós é, nós é de São Vicente, não tive mais trabalhar para São Vicente, outros para Santiago e, e, etc, etc. E nesse projeto Charlie, o que é bonito é que nós é, nós é de associação, nós tivemos várias ilhas e não te mostrar que não poder trabalhar junto, que é por uma causa comum. E, e como é que está a representação de comunidade cabo-verdiana na França? Como é que você sente? Comunidade cabo-verdiana está bem representada ali na, ali na França. Um, várias associações já está já tá bem instalado, bem constituído na França. Uh, depois tem o facto também que não, não criar a Federação de Associações Cabo-Verdianas que tem muito tempo. Uh, essa nova direção já tá, já começou a trabalhar junto, já tem um ano. E um tem a ambição que essa Federação uh, de Associações Cabo-Verdianas vai levar a comunidade cabo-verdiana a ser conhecida ainda mais. Exatamente. Ali também tem Lopes ali no lado, um, um, sabe que é essa participação ali. Lopes. Sadobi Lopes. Creio que não. Alô, Lopes. Olá. Gente, que te ouvir. Se áudio nunca sabe que essa terá. Nunca se ouviu, Lopes. Nunca se ouviu. Tá ok. Tá. Ten dificuldade na si áudio que sa ta txigaba, que sa ta txigaba na nos. Sim, projeto Xali, pessoal, sa ta decorre, é vários pessoas que sta à frente, que sta por detrás, é 8 associações na França, cabo-verdianos que reúne, cá desafiado pa Cabralist, sima nos amiga Filomena fla. Nesse momento, es ta pidi apoio e suporte de pessoas, kasime, de cabo-verdianos e pessoas que crê envolve nesse projeto. A par disso, o projeto tem um orçamento txeu grande e deixa para parte de pessoas comum um valor simbólico que está lá para ajuda aquele projeto ali vai mais para frente. Esse que alcança um meta nisso para recolher fundo para com que fazer aquele projeto ser realizado. Tá? Pode falar um pouco sobre as dificuldades na França de fazer que esse material que você consegue chegar ali, como é que está a ser esse desafio? Desafio é de ser naquele envio que não tem que fazer. Porque recolha de material, por acaso, foi fácil até, porque uma coisa que não notar também na sua organização é que tudo coisa te acontecer rapidamente, facilmente. Muitas vezes é assim, mas não dizer talvez que esse projeto é abençoado, mas não tem uma luz manos, tudo coisa te correr acima não querer. A nível de projeto, não consegui descer o material, porque não tem o objetivo de enviar um contender de 42P, e praticamente aquele contender já está cheio, porque não recuperar o material médico que é para enviar, pequeno material, material um bocadinho maior, mas aquele contender já está quase cheio. Maior dificuldade, claro, é naquele preço, naquele custo daquele envio daquele contender, é a razão pela qual não abri a vaquinha, que é um bicho que não abri, não chama vaquinha, né, na terra, é assim que a gente a dizer, não abri um conta Leetchi, na qual não tive a pedir participação de tudo quem querer participar, não só a comunidade cabo-verdiana, mas também toda a comunidade que pode ouvir falar desse projeto, que estou a achar interessante e que tinha vontade de participar. Não te pedimos outro, dados de participação na canhote Leetchi, diz que no abril já tem uma semana antes de avançar bem, porque já não com uma quantia bem importante, mas ainda não tive precisar dos outros, porque não tem o objetivo de alcançar 4 mil euros nessa vaquinha. É um projeto interessante, realmente. Você pode falar assim de associações que se engajaram nesse projeto? Sim, eu tenho várias associações, portanto, tem a Nostalgia de Cabo Verde, tem Etoile de Tarrafal, bom, ONG Cabralista como está, tem a associação AFCVF, e, bom, vinha assim que eu tenho tudo quis nome na cabeça, mas nós é oito associações. Domingos Ramos, cá. E tem Domingos Ramos, e cada associação está trabalhando temas diferentes, quer dizer que o seu objetivo é para a área de saúde, mas nem tudo que a associação tem esse objetivo da área de saúde na CIJA objetivo principal, mas nós vê que é uma coisa que não precisa mesmo na Cabo Verde, porque ainda tem show precariedade nessa área ali sim, e não só porque nós, a associação que trabalha normalmente nessa área ali, que não podia dizer que mas não. Não estou tudo junto na ele e não tem a esperança de chegar a alcançar aquele objetivo que não quer e ultrapassar esse objetivo, porque esperança é que ficar só na Xali número 1, mas tem ideia de fazer mais Xali dali para frente. Nesse primeiro iniciativa, primeira ação desse ano, nós escolhi cidade de Tarrafal, né? Tarrafal para ser beneficiado com os materiais que nós só conseguir recolher na França. Tem um motivo especial que leva Tarrafal a ser o primeiro foco dessa iniciativa? Sim, quando nós juntamos, não tive de pensar qual seria o primeiro organismo que poderia beneficiar desse envio de material. Tinha uma associação que já tinha contactos com o Centro de Tarrafal e que já tinha enviado uma lista de necessidades que isto tinha na centro de saúde. E então não resolvi pegar logo desse projeto ali sim e começar com o Centro de Tarrafal, já que já não tinha um início de contacto mais. Exatamente. Você pode falar no, o que que está nesse container de importante que também pa Cabo Verde ki bu podia enumeraba li pa pessoas ten noção do que se, do, di ki material ki nu sa ta fala? Sim, sim. Para já, material muito importante, não consegui arranjar txeu cama medicalizado, que é um falta que tem lá na Cabo Verde, porque lá na Cabo Verde tem de usar a cama normal, cama fixa. Não consegui várias camas que é para enviar. Tem cadeira de roda, tem aqui já carrinho que é para ajudar a pessoa a mover, tem cadeira para duche, tem colchão, tem pequenos materiais, portanto, seringas, agulhas, máscaras. Também não te consegui enviar material de escritório, porque não consegui recolher também materiais que poder dar jeito lá na Centro de Saúde de Tarrafal. É aqui o material mais essencial que não recolhi. Muito bom, muito bonito mesmo. Tá ser bem recebido, tá espera, mas tá chega ali direto. Assim, que, e qual que é a meta em termos de cronograma para aquele container chega a Cabo Verde? Qual que é a ideia? A ideia é enviar esse container na meados de maio, portanto, lá para dia 15 de maio. Em todo o caso, não te esperar bem que se não conseguir obter aquela quantia que não precisar, que é para enviar, que não te consegui enviar nessa data ali sim, a partir do dia 15 de maio, que é para depois membros desse coletivo da associação poder estar presente, talvez no mês de junho, que é para receber o material e entregar diretamente na Centro de Saúde de Tarrafal. Exato, exato. Pessoal, nossa amiga Filomena fala de doação, onde no site onde não pode fazer doação. Na descrição está lá link que nós pode também clica e te leva direto para aquela página onde que estava acontece aquela doação, onde que nós pode dar nosso contributo, de forma que nós pode, assim, tá ser bem-vindo e nos te agradece. Licen já entra Alcides. Olá, Alcides. Boa noite. Olá, boa noite, boa noite. Te peço desculpa por eu tive um pequeno problema com a conexão, mas Tá já sentindo Alcides. Ah? Tá sentindo isso ali. E o Wilson, onde é que ele está? Ah, Wilson se calhar está na comer cachupa. Eu gosto de cachupa, né? Yeah. E nós é um grupo que gosta mais de cachupa com seus colete. Bem que não cria na Europa, mas e coisa de terra e primordial para nós. Nunca te esquece. E, exatamente, essa ligação que não tem para Cabo Verde, mesmo estando distante, cá mesmo nós estando na França, que está fazendo, hoje observa Cabo Verde e tem preocupação com coisas que está passando na terra, assim mesmo, sabendo, mas ainda não tem aquela ligação. Alcide, pode falar no quem é Alcide e que associação que Alcide está representa? Ok, a minha nome é Alcide Gomes Semedo, a minha presidente da Associação Domingos Ramos, e donc, nunca sabe, será que para falar de Domingos Ramos, hoje não está especial ali, mas bom, aliás, bom que Não, então fala um pouco, pode falar, pode fala um pouco de missão de Associação Domingos Ramos, qual que é os objetivos como associação, o que eles têm feito, assim, de importante, assim para pessoas terem conhecimento. Ok, tá bom. Ok, donc nos associação e nós principalmente ali na Europa, não está fazendo mais, e, por exemplo, uma associação esportiva e ao mesmo tempo está fazendo tem um grupo de batuco, não está trabalha com várias associações, não também e Filomena que está ali em de Fundação IU, e para Cabo Verde, a gente pensado a fazer vários trabalhos, e justamente no início dessa pandemia ali, não poder falar, graças à pandemia ali, e a pôr, conheci vários cabo-verdianos, várias associações, tanto ali como na Cabo Verde, onde no tem estado, por exemplo, na distribuir mais ou menos um bocadinho mais que 2.500 e cesta básica. Então, e a seguir de lá que me apanha mais amor na trabalha com a associação, por de tanto que ele e cesta básica que houve na Cabo Verde foi bem recebido, bem e acolhido para para a população que está lá e recebe aquele e cesta básica. E em trabalha, por exemplo, no poder falar nome, a Associação Nós Saúde com a Associação Agro Miguel, que no trabalha naquela parte de cesta básica na Cabo Verde. E no tem estado também no tamanho da criança para Senegal, que estava a consulta, está tudo bem, já não tem um projeto. Un kriansa ki nu tene sta ta falando, sta faltando un bocadinho di dinheru pa kompleta, ki pa nu ben mandal pa Senegal, un kriansa di Txada Tenda, N pode mesmo nomia si nomi pamodi brevemente N ta ben pidi mais uma vez favor pa população cabo-verdiana djudanu. E un mininu ki txoma Kemily. E donc, bom, pronto, hoje que aquela, hoje problema e objetivo hoje é, não poder falar, é Xali. Donc, ali também na França, no pensar, não tá fazer, não tá fazer comida, não tá fazer uma distribuição de comida entre tudo que as associações que está ali na Xali, praticamente nós tudo nos está naquela distribuição de comida, que está falando Marudo ali na França, onde não tá fazendo nossa compra, não tá cozinhando, não tá levando aqueles gente que está vivendo na rua, os imigrantes que também da África, que tem que dormir, que tem comida. Aquela que é a nossa missão, ajuda pessoas que estão em necessidade. Realmente aquela. E muito bom, muito bom. É tantas coisas bonitas que nós temos estado a fazer. Nós também é um ativo na França. Sair de Cabo Verde, mas ainda Cabo Verde que sair nós. Falar no negócio, mora que a Associação Domingos Ramos entra nessa iniciativa de Xali. Ok, Xali um bocadinho cumprir, mano, tá explica um bocadinho, por exemplo, na minha casa, pessoal, como eu estive na Cabo Verde há quase 2 anos, onde que visita, por exemplo, várias instalações na Cabo Verde, notammente aquele de Tarrafal, de Calheta, de Somada, lá de Praia, também, não há dificuldade que a gente está a ter dentro do hospital, ok? Donc, tudo que se usa lá fica um bocadinho mareado, falou, bom, na França, tinha os custos até para lixo, sabendo que material que te serve na Cabo Verde, como nunca te fazem uma coisa que para ajuda. Então, pronto, me que lá me faz uma lista com uma senhora, um nome lá no hospital de Tarrafal, e outro também, no outros lados, me falou, bom, se vai quem conseguir, não te faz um projeto que é para vir para Cabo Verde. Mas porque, depois que me vem, aquele projeto fica para lá, já não vai, não entra naquele projeto de distribuição de comida. E a seguir de lá que houve a associação e ONG Cabralista, e fazendo aquele convite, lá canto que falando, explicando o conteúdo do projeto, e projeto que vem de céu, vem da riba de nós. E realmente, que projeto de que lá, todas as associações cabo-verdianas que estão na França, por exemplo, na todo o país fora Cabo Verde, o objetivo é que ela ajuda Cabo Verde em termos de medical, em termos de tudo, muito poder falar, desculpa, e ajuda para melhorar a condição de vida, tanto como como material do hospital e também como doentes também, e ajudas. E lá que, tanto que aquele presidente de presidente de ONG Cabralista, fazendo aquele convite lá, que tinha nem tempo de refletir para falar, não, e foi sistematicamente sempre, não faz parte de lá, e nos faz um excelente trabalho, ali na tua vida, que nos apoia, e que é material justamente que se trabalha chega na nós brevemente. Voilà. Exatamente. Muito bonito, bonito. A mim está ali Tarrafal, a mim está ali Tarrafal para quem quer sabe. Então, esse curso ali está bem direto, não está fazer possível para que estraga, para ser bem usado. Não tem também uma amiga que está ali, Lopes, Lola Lopes. Ah, Lopes. Ah! Lopes, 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 tá. Esse relatório que é Lopes. Bom, te prometendo, te apresenta. Te apresenta. Que chama Fei. Sim, calma. E ele nosso é tesoureiro, é um senhor de Tarrafal e nosso tesoureiro da Associação Domingos Ramos. Da deixa ele tá fala. Foi por fala. Lopes tem gana pode mais telefone de Lopes cada sem. Não tô viu direito. Não gosto de direito, Lopes, gosto não se tu viu. Ah, eu já tô vendo. Sim, sim. Sim. Bem-vindo à live, minha. Pode falar. Ep, já caí. Gosto que Lopes está direito, Lopes está caí. Também se for preciso, mas pronto. E nosso objetivo é justamente ajuda Cabo Verde e certo, tudo Cabo Verde, que sou Ilha de Santiago mais uma vez, e tudo Cabo Verde, E como na Tarrafal já fazia aquele pequeno recolho de informação, e a canto que não fala ali na grupos de associação que está fala conosco, tá bom, assim, a minha tem uma lista de inventário que faz na Tarrafal, na Calheta, com os outros cão, não pode dar que lista, assim não pode iniciar e não chale a seguir daquela lista que tem. E de lá que Tarrafal foi primeiro na lista para onde e estava listado e já não tinha um ponto de referência onde está começando. Lá. Ok, muito bem. Agora eu não tenho Lopes mais um vez, espero uma gosta desse vez. Olá, Lopes. Oi, boa tarde, boa noite. Boa tarde, boa noite. Mo que imaginar que mais melhor. Bom, estou contente com nós que atoia. Não estou contente com nós tudo a mim da Associação Domingo Ramos. Alcide já mostra nós que você que não está trabalha, que você que não dura, não está luta, juntado com um monte de associação na França, na Cabo Verde. Não está a busca ajuda para não mandar que cantoneiro, tudo que expulsa ali, principalmente para hospital, é de tudo como, mas que ele também para Tarrafal. Tarrafal, nós tudo que conge, não sabemos que não tem dificuldade no hospital. Exato. E Lopes de Tarrafal, Lopes quanto ano já está na França? A mim já tenho quase 40 anos na França. A minha francesa já tomou. É tudo vida. Francês tomando, também busca vida para minha terra, sempre em cada esquerda de nossa terra. E Lopes até pensa regressa para a terra definitivamente um dia ou não? Pop, só na busca caminho de web, vamos entrar trabalhar, eu que costa que cresce ali mais, que aquele que cresce mais, que tem, vamos para trabalhar com nós, mais bem trabalhar. Minta bem, centro e a Síria, tá fica ali, tá trabalha para nós, a nós lá abaixo. E a mim também junto com o frente, você? Não, é novo ainda, nós é mais novo. Mi que entra vai te em casa, me ampara, pô. Está quase. Mas nós, bem que não Cristo na reforma também, vai para Cabo Verde, vai para a sol na Cabo Verde. Filomena, Filomena, foi de onde na Cabo Verde? A minha é de Chombom. Ah, Lopes é de Chombom e Filomena é de onde? Minha é de São Vicente, de Mindelo, mas eu nasci lá, saí de lá com a idade de 4 anos. Depois me vai viver na Portugal, ficar na Portugal até 18 anos, depois de 18 anos me para a França. E não quer dizer que António já tem, já tanto com o João Direito ali na França. Graças a Deus. E Lopes, o que motiva Lopes já a entrar numa associação lá na França? O que motiva Lopes já a estar numa associação? Motiva naquela associação ali, a Associação Domingo Ramos é uma associação que no fundei desde 2009, mas no começo da trabalho mais correto na 2011, que Alcide Benfica presidente, ele é muito bom para presidente, não está trabalhando para tudo foi muito mal. Você está ouvindo? Estou, pode falar, pode falar. Não está trabalhando para tudo ilha, mas não está na organiza hospital de Cabo Verde, não está ajuda meninos também, não ajuda tantas crianças que estão doentes, não está manda para Senegal, está trata, tá bem? Não está trabalhando muito juntado para nós, não está ajuda que alguém de dificuldade na Cabo Verde, que ele está motivado para que ele para mim gosta de ajuda alguém. Exato, exato. Muito bom, muito bonito. E Filomena, fala no início um pouco sobre a associação que está envolvido nela. Nessa tu tinha uma área que vou falar aquela hora, né? Sim, saúde. Na associação, eu, por acaso, antes estava a dizer ainda há bocadinho que eu tive na, tive de visitar fiz organismo de saúde, hospital lá na Cabo Verde. Por acaso, a nível da associação, eu me estive lá pessoalmente há 3 anos. Não estive lá na São Vicente, no Hospital Batista de Sousa, justamente como não queria trabalhar nessa área de luta contra o cancro, ouvi dizer que lá tinha um serviço de oncologia e, por acaso, não tive a oportunidade de visitar o Hospital Batista de Sousa, serviço de oncologia, não vá visitar também o serviço de pediatria. E Mica te conheceu muito de Cabo Verde, porque comecei de Cabo Verde 4 anos, mas nunca tinha voltado, foi a primeira oportunidade que tive de voltar para Cabo Verde e uma adorar. Uh, lá vou te sentir mesmo, vou-te na boa terra. Uh, então não tive essa oportunidade de vá para o Hospital Batista de Sousa, no, no, no médico, no visitar aqui o local, e botei verdadeiramente que isto que tem condições de trabalho, aquele serviço de oncologia na, no Hospital de São Vicente é o que existe mesmo, é só um serviço de enfermaria, o que quer dizer que uma pessoa, quando uma pessoa tem a doença de cancro, ela é obrigada a sair de São Vicente para para a praia, ou então tem que ir para Portugal. Diz que tem condições de tratar lá. E então é um trabalho que não, não, não queria mesmo pegar, que é para se não te conseguir enviar máquinas que é para equipar o hospital, seja o Hospital de São Vicente, seja o Hospital lá de Santiago, porque ainda tem, ainda tem falta de certos materiais, que é para nós doentes lá na Cabo Verde que tem necessidade de ter que que é para poder ser seguido. Isso é bom. Isso quer dizer que projeto já ali que está para ali, que fica só na nessa ação? Decididamente não. Ainda tem show para fazer lá. É, tem Xali, mas cada associação pode continuar a fazer trabalho também a mais de Xali, mas nas áreas de saúde acho que Xali tem show que fazer. Não te, não te prevê uma longa vida para esse projeto. E essa, essa união de associações que não estou ali, qual que é essa importância, esse impacto que também tem para o desenvolvimento de, de Cabo Verde? Nessa área de saúde, para já, porque o que tu notar é que quando nós trabalhamos juntos, notar que nós aprendemos com o companheiro, porque cada, cada associação tem sua experiência, tem, tem sua competência, e que a experiência e competência, quando nós pôs tudo junto, uh, já que não te consegui fazer um trabalho ainda mais importante, não te consegui vai buscar mais meios que é para, que é para conseguir ajudar Cabo Verde. Portanto, já nessa área de saúde, não estou a que o coletivo de associações tipo, tem poder fazer um trabalho imenso, mas além dessa área de saúde, se não conseguir continuar a trabalhar junto, não poder abranger todos os Uh, Alcides, Alcides, sabe também uma, a Associação Domingos Ramos tinha um parte que era cultural, nunca sabe se ainda está ativo aquele, aquele dinamismo cultural que nós tem dentro da associação, que é os grupos de dança, grupo batuco. Como é que está? Está tudo impecável, mas de pena é que nesse momento ali, por causa da pandemia, tudo está parado. Aliás, está parado porque está trabalhando sempre em distancial, né? E, mas está tudo ok. Brevemente, não está apresentando algumas coisas. Está bonito, está no bom caminho. Está no bom caminho. Né, tá lembra. E Lopes, abo, uh, tu alguma parte cultural, batuco, ou nem por isso? A mim da tuxe na parte de batuco. A boa pop não costuma contra na batuco. Não sei, quem perguntou. Batuco, sim, a minha batucadeira. A minha batucadeira, cozinheira. Ele é bom, ele é bom na ele. Ele é boa batucadeira. É verdade. Horas que a situação meio, meio complicada passa, não também reúne tudo para fazer uma grande festa, né? Para comemorar. É verdade. Sim. Ah, e, e Lopes, modo que, que se está, pouco tá uh, representação de cabo-verdianos na, na França, uh, botar direito? Ah, é muito interessante. E não faz uma roda que não conta com muita associação, cada um com sua experiência, não te ajuda que as gentes na rua, que ele é um coisas que tem mesmo dentro do meu coração, para morrer, ajuda que as gentes de dificuldade que não te ajuda ali, muito juntado, não estava muito sábio, ainda espera tudo ano para não começa, para nunca fim, agora se no ano repousa um bocadinho, mas que ele é um curso que é para continua, continua com coragem, não estava muito bom. Muito bonito. Você até recebi alguns comentários de pessoas que você tá acompanha ali. Não tem nenhum desse medo, está falando como presidente da Associação Cabo-Verdianas de França, você sente o orgulho de toda a Associação de França que já junta na esse projeto. E parabéns ao ONG Cabralista para essa iniciativa de Xali. Realmente uma iniciativa bonita, louvável. Fernanda Semedo, que é presidente da Federação das Associações Cabo-Verdianas da França. Obrigada, Fernanda. Obrigado, mamá, mamá, obrigado. Wilson da Graça aí também tá falando, agradece pa Ah, Wilson, nós não temos que querer ali. Wilson da Graça como é que chupa. Tem aqui um comentário, você até entra. Pessoal, se amanhã não sabe, esse projeto tem aquele cariz social, também solidário, e esse que conta também com o apoio de pessoas que estão diretamente envolvidas no projeto, mas que de alguma forma querem dar seus contributos. E nós podemos fazer através de um link que está na descrição, que está levando para aquela página de doações. E nós deixamos lá um contributo simbólico que é para ajuda aqui esse container, esse que está falando francês, tá? Contentor, contentor. Yeah, contentor. Esse contentor, se já estou ele assim, nessa reportagem que foi feito num canal francesa, é exato, recolhe os materiais que também serve para pessoas ali na Cabo Verde, né, para o hospital, para ajudar a equipa ao hospital, para ter melhores condições. Essa primeira ação está contempla Tarrafal, Hospital de Tarrafal, e junto disso tem um monte de pessoas que também beneficia. Assim, né? E projeto tem ideia de continua. Tem um projeto que continua para anos e anos para beneficiar outros hospitais, centro de saúde. Assim, né? É projeto Xali, ou né? Xali, Xali, Xali mais direto. Xali é um planta, né? É um planta, hoje faz questão de ter nele, um chá está ali. Então, hoje te apresenta mais um vez que ele é para um amigo que está ali, deve estar ali olhando de Capu. Hoje tem esse ali Capu. Então, é que lá e Bom, Alcide já põe no 4. Então, você está falando, mocinhos, e nos apoiando e ao mesmo tempo nós está participa junto conosco, nós está a que que nós está fazer, como nós olha nós e outras associações que está ali e por detrás que está detrás do projeto ali tanto maravilhoso e que nos também ajuda para do centro de sua conta conosco e para nós primeiro ali e para a zona de Tarrafal, você te avisa diretamente seguinte de Tarrafal, mas nós estamos ali que é tua, nós faz questão que para não chegar lá mais breve possível, nunca te apanha atrás com aquele contentor cima, por exemplo, cima não tem planificado, ok? Então, Muito conta bom. Com nós. Muito bom, te espero uma mensagem, você te passa, pessoal. Quem que te pode ajuda com o moli, que assim me pode fazer a doação, que pode fazer doação, pode fazer partilha, pode partilha link de que está chegando uma pessoa que pode dar esse contributo e está ser bem-vindo para esse projeto, para essa iniciativa, tá? De desses grupos de associação que junta e à frente são um gesto bonito, assim, que se mora toda na imagem de coisas que se tem lá para chegar na nosso Cabo Verde, que se chega também beneficiar o nosso estudo e tem encorajoso também para continuar com essa iniciativa, morrer é que pode para ali, assim é que pode para ali mesmo. E Filomena, mora que esse tempo, clima lá para a França, está frio, calor? Tá com um bocadinho de sol, mas ainda está frio. Ainda nunca na primavera mesmo. Hoje não estava com o quê? Alcides? Uns 16, 16 graus. Vai pela 16. Tá, 16, ainda, mas- ainda com um bocadinho fresco. Nunca te nem perguntar como é que é o tempo lá na Cabo Verde, né? Ai, a ver, sabe, tempo só sai. É aquele calorzinho de sempre. Né? Mas com aquele ventinho também, que lá tem o vento na Cabo Verde. Já, tá fazendo vento. Tive época que faz chover vento, mas últimos tempos só direito, só sol. Tá fazendo sol, assim, tempo suave, para praia de mar. Apesar de, acho que o país já não entra na estado de calamidade, que assim, para contém, para morrer aquele número de contaminados que bate surge nos últimos tempos. Então, eles decidem fazer alerta para estado de calamidade. Então, tchau, usa que não está a fazer, não está para outra vez que está a fazer. Mas que maneira que situação está lá em relação, em relação ao Covid? Está, mim tá achava, mas estava tá, estava a controlar em termos de só que últimos tempos está ter uns picos de, de números de registro por dia que há muito tempo que você tá tinha. Então, tá, alguns tá acreditam por aquela uh, época de, de campanha, eleição, que, que vem surgir isso. Mas pronto. É, é coisas que já não se habituaram com o negócio um ano. Tá, chama mas já começa a vacinar, já começa a trazer vacina, algumas pessoas já começam a tomar vacina. E esperança é essa na vacina, né? E lá na Cabo Verde está vacinado toda gente, qualquer idade, ou tem também prioridades mais está a no estrangeiro? Normalmente isso é também para prioridades, né? Essa iniciativa vacina que as pessoas que estão na linha de frente, que as pessoas no hospital de saúde, assim, uh, vai para aqueles que têm mais contato com o público, como a polícia, que, professores de escola, que as pessoas se também, acho que é para, para fases, até que bem para que as pessoas mais adultas já começa. Bom, nunca sabe ter o tempo dessas agendas para ser co completamente vacinado ali na Cabo Verde, que assim, mas não tá espera, mas, mas não tem bons resultados que de um de próximo ano não também está livre para abraça e para cumprimento o companheiro, se não gosta. Vamos esperar que também que sim, para todo lugar. Exato. Porque é verdade que já, já, já a situação, a situação está a já, já tive que ficar um bocadinho pesado para toda gente, para toda a comunidade. Não era. E se, e se Lopes gosta de se batucar, batucar, sabe? E mulher juntaram na roda, terá pam pam, assim mesmo, terá cotorno. Está tudo parado, mas é para no conforto. De todos Antônio, minha colega, não está chamando, mas não está dando um pé de batuco. Só ganha para cá o abre, mas Deus está abrindo ele, não foi paciência. Que é que é bonito, que é que está fazendo sabe, que é que está mostrando os cabo-verdiano mesmo. Tá? É verdade. Mesmo toda associação, toda associação até vontade de da situação que não poder tornar a começar a fazer nós eventos, fazer festa, promover nossa cultura cabo-verdiana. Tita, tita já falta. É, lá, de facto. Alcide, lá para a França, na que parte que está na França? Ainda estou na Paris, precisamente na Vila Nova São Jorge. Mas é, a mim, desde que me vem amor quando foi até Flores, tem quase 40 anos e Paris. Já chega tempo, já chega tempo no reforma para não voltar para a terra. E por isso que está falando, está falando, foi a bocado, mas tá, mas não está bem junto. Então, não está bem junto, e a gente, mas se não vai junto, não está ramassa. Mas a mim tá pedi para tudo cabo-verdianos que está na França, para não sabe de onde não vem, você que não vem fácil, para nunca troca nossa habitude, para não trabalhar, para não terra, para não vai, para não vai China. Mas assim, na 2018, eu estava na Cabo Verde, tinha minha mãe doente na Somada, na Tarrafal, da China, da chora, aquele que não vem com ele na cabeça, não lança que as ali. Da vida para tudo cabo-verdiano para apoio, nem se 2 euros cada um, na nossa que está ali, para não manda que é cantoneiro lá, para limpa o que que não tem ali, para não tornar com outro para casa, me qual siri não solta bem, mas não tá deixa, não tá deixa que as mais novas que está ali, não não tá trabalhando lá abaixo. Me também não está bem, Lopes. Tá tudo querendo, tudo querendo, terra sai. É verdade, a minha terra também aqui no aquele sol natural. E Alcide, na Cabo Verde, boi, boi de onde? Boi de que zona? A mim, a mim nasci na São Miguel, da, mora na Calheta. Calheta São Miguel. Exatamente, lá na Zona vizinha, zona vizinha, um beijo era de nós. Um beijo, ele está fazer parte de Tarrafal. Claro, claro. E nunca sabe, né? Acho que um canto que que deixa de ser de, de freguesia de Tarrafal, porque ela nunca muito pesquisando, para falar a verdade, né? Oh! Wilson! Homem. Tu t'es fait désirer là. Wilson, Wilson na live, ele, ele que se ele representa nostalgia. Même pas. Mo ki sta? Mo ki sta? Tudo direito. Nada kabuli. Nostalgia di Cabo Verde. Mo ki sta? Ami nada kabuli, mas sta xintadu. Xintadu, ta o ter banho desde kel hora. Ainda, ah. Ainda botava tudo a comer ketchup, Wilson. Alô? Então, é, no, essa comunicação fica muito Parece bom. Tanto tempo que parede Wilson, está mareado. Wilson, Burreiro sa, sa, sa com atraso, sa com atraso. Tenta sair, o torna entra. Tem um pouco de Eu tô bem. atraso. Tem um pouco de atraso. E moda está na casa de Rede banho. que está que está Ele está na casa de banho, ele tem rede. Ah, se calhar de furta a rede de vizinho, se calhar. Ah, Ah, e aí, Wilson. Wilson. Já sei, tá sei, tá recupera. Pois tem um delay de transmissão. Ok, bom. E mais uma vez, os senhores cabo-verdianos, nós incentiva nossos irmãos, nos incentiva nós, nós amigos que é cabo-verdiano que para ajudar e no e, e outros gente de outra nacionalidade que que já pedi, tipo, uma senhora que de Haiti que convida, que flan, que quer participa conosco, mas só que inflama nós na Cabo Verde, mas ainda nunca tem nada, ele pode fazer outro lado, mas dá-se disponibilidade para ajudar em termos de material, de que esse material, pode falar, por exemplo, consumível, né? E depois ele fica de entregando alguns coisas, não sabe ainda qual é a quantidade, mas e, ele supõe os olha, me caso o cabo verdeano que você está busca ajudando, tanto como outras nacionalidades você está ajudando. E minta acha, mas antes de tudo, nós que tem que ajudar nos nos irmãos, antes de que os outros venham para ajudar. Isso Capu, mesmo. Capu, você Olá, tá ali. Capu. Boa noite, Marco Estado. Boas Boa horas. noite, Capu. Claro. Da arma atrasa. Ainda se dentro, Mas- maré. Eu não estou em uma missão que te permitia mais que se. Já você está perdoado, qualquer outro espera manduco para morrer, tá chegando nesse. Yeah. Obrigado, Antônio, de receber na, na Bocanal para aquele fala de aquele projeto ali, projeto Xali. Obrigado, Bo, por bem participa, por nós tá, tá leva esse projeto para frente e agora fazer a apresentação lá breve de Capo. A mim, Capô, muito, enfin, meu nome é Alcido, mas muitos devem me chamar para Capô. A minha DJ está na rádio, então faço vídeo, então faço um monte de coisa. Então faço parte de grupo de ONG Cabralista. Já, coisa que me pode falar mais breve. Tudo, Capô. E Mori, que qual coisa que motiva a criar esse projeto e a levar esse projeto para frente? Xali, qual que é o que motiva esse projeto a criar? Motivação de que projeto ligue vai na na naquele na canto que tem aquele problema na Covid que água que aquela água fica até inundada na praia. Já não fosse um projeto, a gente Cabralista foi um projeto na linha para mandar tudo que é necessário para poder ajudar alguém de Covid. Naquele não consegui, como não faço muito vídeo que ele queira, alguém hoje já não fala, não tá mandando mais coisa, no, tem uma associação lá de Moselle que oferece no materiais que tem lá, que tem lá para que se quer mandar a Covid. Já sei que vai no começo de projeto de Xali. Nós que é de Cabralista não decide de fazer aquele projeto lá de junta no Flambon. Como no, na começo, quando não tá falando, não tá abriu aquele ONG Cabralista, onde nós somos, ele trabalha tudo junto. Junta a associação, no junta covidiano para não trabalhar tudo junto. Que para cada quem está nesse lado, para não fazer, não faz. Já no, que é solidário, por isso que o nome ali no projeto Xali, no junta nos mãos, já no fala daquele projeto ali, a associação da acordo já está avançado. Muito, muito, muito bonito. E ideia de Ideia di junta di junta kes asosiason kasi. Agora Kapo uh, é di undi na, na Cabo Verde? Ele é di undi? Ami di Ilha de Santiago, lá di Xadalén. Txadalén. Txadalén. Nhas genti di lá, di, di Txadalén, juntu, juntu Pó di Valenti. Nha, nha dona mura lá, ami N ta mura más riba. Di ladu nha pai, anos é di Txadalén mesmo, lá Lempreira. Volta mundo. Na, uma com a paga lá França agora. N ben não se li. Dian se Ah, bom, não se então, então o país que vai. A mim, assim, naquele tempo de imigração, eles bem, eles acham que sabe, cai na tempo de frio, eles arma coisa já, eles ficam ali, um arma assim. Na de, igual não creva Covid, mas esse que creva, mas fica lá. Hum. Covid, Covid que creva, fica lá, esse que fica ali, para não também manente. Senão, esse, esse que fica com saudade de mim. E bo, e bo gosta para ter saudade, né? É, a mim, a mim tá que saudade. E, e mo que essa aquela ligação, coisa que mais tá sente falta, sabendo que boca que nasce ali, mas eu bem com Cabo Verde. Coisa, coisa que tá dando saudade, hora que você se mostra na França de Cabo Verde, coisa que mais tá dando saudade. Mas que deram saudade? Yeah. Você, você é próprio minha língua francês. Que dará mais saudade de falar francês. Como minha crioula, um cozinha uh, puxado. A hora que ali, a hora que ali terá saudade de, de França é francês, cá? Mas a hora que está lá, você que terá saudade agora de Cabo Verde. Tudo, tudo, tudo. Tudo vida de Cabo Verde, aquele sol, aquele mar. E vai fica tá, na beira casa, tá para com aqueles gentes grandes. Tudo que escuta ali, que escuta ali que não gosta na Cabo Verde. Yeah. Pessoal, se manhã sabe, hoje não tem ninguém meninos bonitos ali. Essa representa diversas associações que já juntam na França, eu sou cabo-verdiano. Se não é cabo, ele nem é nasce na Cabo Verde, ele nasce na França, mas mesmo assim, Cabo Verde está dentro do sangue, que é que tem como escolher outro, que é que é o primeiro lugar Cabo Verde. E é um gesto bonito. Então, exato conta com o apoio de nosso estudo, que assim, que está na, que está todo ano, e também para nós fazer comunicação para outras pessoas a engajar nesse, nessa iniciativa, nesse projeto. Está link na descrição que nós pode entrar e, e dar nosso contributo. Também nós pode copiar link e envia para um amigo que nós sabe, mas tá, pode fazer gesto também para fazer, para atingir um objetivo que tá parece teu ou tá parece pouco, dependendo de memória que o pode olhar, mas é de um gesto bonito que, que se crê para, para realizar. Tá? A esse momento já se consegue a luz material para enviar para Cabo Verde, que também também serve numa área super sensível, uma área que a gente entende meio primário na nossa comunidade, que é a questão de saúde, que assim, não tem teu diligência, teu coisas que acontece, às vezes, como um, um simples falha ou um simples descuidado. E, e não acredita, mas se não tem mais preocupação e não, a, a, não toca na, nesse, nesse ramo que é saúde e, e evoluir, Cabo Verde desenvolve. Tem menos pessoas que perdem vida, não tem mais pessoas que vivem mais, como diz questão de saúde, tá tem mais saúde, então o nosso nível de vida tá aumenta. Então, esse é projeto Xali, Xali, quem que sabe, é um chá, que assim, e, cima da flor tem cheio função em termos de, de cura, e se não sabe, nosso cabo-verdiano, coisas que aqui em qualquer doença no dentro, também logo para coisa de terra, remédio de terra, te resolve tudo. Assim? Exato. Agora, Capo, quem que dá a ideia de, de pôr esse projeto nome Xali? É, no, no sábado, não fosse uma reunião nosso, de membro de Cabralista, já canto no sei que o projeto não disse na que nome no no pode povo. No arma fala que o Edi estava, Edi que estava assim parte de Cabralista, estava lá na Coverde. Já começa a te questionar lá, coisa que coisa, um nome não criava um nome dois, me que tu alguém tá pode lembrar, tá pode lembrar faz. Já na conversa naquele que lá na troca para ali para lá, já não bem decidi na panha um nome de um de uns planta que não tô viva. Demo, nós que não se li, Nu ta obiba uh, nu ba kovedu ki nu ta obi algen ta papia, ou nu ta obi algen nomi ki ki nu ta lembra. Já na, na busca, na busca assim, nu, nu, nu pensa na Xali, na Xali, Xali toca direito na nos boca, já nu fala, bom, nu escolhe de Xali. Simedu fla kapu ki sa ki sa ki sa ta faltanu é katxupa rafogadu ku ovu fritadu ku linguisa. Kel é Simedu propi. Simedu ki papia. Ka mi malu, mo Simedu ki papia. Para na katxupa, assiste, assiste ria até a orelha. Simedu consciente propi. A mi ka fla pa nunca perguntado, né? Mas kel simedu li ya fla pa mi ku el. Obrigado, kel simedu. Aí, eu está de França, terão saudade minha bom cachu para afogado, que tá toma de cedo. Hum, lá. Né? Hum. Um bom café. Se por um lunguiça dentro dele, go, oh, yeah, mãe. Esta vez. Não, mi também dou na cachupa refogado, se tá bem sabe. Eu também não tenho Elizabeth ainda na espera, depois não tá conseguindo ter um, alguém para deixar. Mas o Wilson já acaba de volta, Wilson Bay, acho que vai apanhar esse cachupa que deixa. Ah, Wilson. Tá comer cachupa mesmo, Wilson? Então, tá, então, Anilton, tá, tá sei como está ainda a trabalho, não sei ainda de rádio, não tá sei, tá seguindo, tá tô bem disposto. Uh, okay, antes, muito quero agradecer tudo que a gente que está ajudando com, com aquele projeto lixo ali. Diante pedir nós para nos partir, para nos vai naquele link de lixo, para nos poder dar um dom. Um qualquer dom, já não está quase na caminho, já não está, já não começa a sentir cheiro de mar. Não na mar. Então, nós vai que não está não tá chegando mais fácil. Exato. Obrigado, Capo. Então, Obrigado, então, um Tchau. Sim, Wilson, mo custa agora? Welcome, Betty. Cucu, Olá, Betty. Elizabeth. Delgado, tudo bom? Elizabeth, nunca se te ouviu. Alô, alô. O áudio está ativo, mas mesmo assim nunca se te ouviu, nunca sei qual que é. Wilson, dá fala. Nós já estou bem? Só te Wilson. A mim está acostumado a papia teu, mas hoje rede cre cortão, cre barampan ka papia. Então, um grande obrigado desde já para monga sei quanto tempo que net está tá comigo. Então, obrigado por esse convite e nos está junto. Que ele era importante de inflaba e projeto ali é de, é de nós, mas é de nós tudo. É, é um projeto feito para cabo-verdianos e para cabo-verdianos. Então, não tem que juguta, não bebe nós, nós chacha ali e não vá chala também. Abo, Wilson, xali que tá, que tá cura coronavírus, não? Se calhar. Não, nunca estou. É capaz. Nunca sei. Nem nunca estou. Nunca ouvi, nunca estou. Ah, nunca soube. Não, Alô, quase tô... nada. Rede está mareado. Ah, ok. Alô? Não, não estou ouvindo. Parece manta sai panca estraga. Parece manta sai panca estraga live. Então fica para a próxima ou quem tem melhor net, então. Mas nós não te ouvimos, Wilson. Não. Então, tudo lá, tudo lá, tudo lá, tudo lá. Tchau. Wilson tem dificuldade. Elizabeth também entra ali, sem gosta ali. Olá, Elizabeth. Ah, gente, que te estou ouvindo. Mas aquela hora você tá não? Ativa micro, Elizabeth. Os microfones se ativaram normalmente, mas se a áudio que você chega ali, não sabe o motivo. Oh. Alô, Elizabeth. Nunca se ouviu. Você ouviu? A bolsa ouve, mas não se que se ouviu, então. Então, sai botão entra, sai botão entra. Sai mesmo de plataforma, casi depois tenta. Tá bom. Até logo. E... Anilton, está outro alguém que crê entra ou não? Sa Adi. Olá, Adi. Tudo direito, Anilton. Ah, pronto. Claro, tudo tranquilo. Falei que não te olhava. Bora que está. Sta tranquilo. Já não são coxa avançado. E só o que só tá faltava. Não, nem que gosto que me telefone na mão que me olha, mas, mas eu estava na live, por isso que entra, gosto, gosto. Não, bem, bem na hora, bem na hora. Então, para a pessoa que ali está tá acompanhando, apresenta o cabeça lá. A mim? A mim, yeah. a mim um chapo russo lá de Tarrafal. lá de Tiara Moron. Bugonche? Concha sim. Ok. A mim está sendo Portugal, na Algarve, mais concretamente. E um, a live dele que você próprio, Alcides. É sobre o projeto Charlie. Ah. De com Shell, de com Shell. Ok, ok. Ah, não sou, não sou um coche por dentro. Mas não, nem... só que se calhar nunca pôr dinheiro ainda, nunca aquela ajuda ainda, por isso ainda tá fazendo isso. Minha, minha ajuda aqui eu ofereço, ela credo, que ela cada tempo para assim, não. Tá grato, tá fica grato. E... Assim não, você tá brinca, você tá brinca. E, não, não, e a Alcides já põe a parte de situação, depois logo que, que fala comigo, e tanto, no, e que nosso transporte que não tem lá, lá Paris. Logo, no espaço de uma chamada de 12 minutos, eu, eu, eu ofereço também na, na ajuda com a parte de transporte. A mim tá, ofereço aquela parte de, de frete marítimo. Já para nós, não um bom coisa lá Tarrafal. A mim tem uma agência de, de transitário na, na praia. E aquele aqui minha, minha papel nesse grupo ali, mais ou menos. Muito E bom, tenta- então, também, também ajuda bastante em termos de despesa de, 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 Yeah. de aquele transporte, né? Exato, exato. Eu acho, acho que, acho não, a maioria de, de aqueles que estão na França a fazer carga é para riba de 4 mil, 4.200, outro a fazer 4.500, a minha oferece 3.300. Foi uma grande ajuda. Muito obrigada. Ela é quem oferta. Yeah. Não, Não tem nem- sinceramente, nunca tenho palavra para falar disso. E que ele você aqui em partilha coisa e, bom, a sua percebe, nunca falou, nunca falou, por exemplo, me era bom, que era transportador, como de Yeah. realmente não fala ainda na situação, não prepara, né? Mas, Ah, e, bom, e tem que orçamento na mão, que ele é certo, e sabido, 3.300, certo? Mas isso que eu Exato. sabia se era bom, até que enfim, para nós que está ali, é a Dilce que te representa aquele transportador e filó e fei. E tudo que é também, auditores também que se tuve, né? Muito prazer, Adi, e obrigada por essa, por essa proposta. Uh, já, já te dá uma grande ajuda. Não, não. Lopes, Ah, Lopes, você tá ganha dente, Lopes. Você Só falou com contente que está. Só contente que está. Não, olha, e ajuda, ajuda, que ele é para Tarrafal e em Capoeira ficava de fora né, nesse contexto ali. Já não, já não tem estar a contribuir outras coisas e uh, para, tanto para muitos uh, municípios, imagina para aquele que, que é de meu também, que ele em Capoeira ficar de fora mesmo. Não, grato, grato Bom por mesmo. tudo que você está fazendo. Obrigado, obrigado mesmo, de fundo do meu coração. Antes que me falar o que ele responde espontaneamente, nunca pensava a próxima, não te respondeu assim. Então, que a mim tá falando e de parte de todo o grupo de associação, de nós oito associação, e nos tá ficado muito obrigado. Al- Alcides, vou lembra aquele dia que não fala aquele assunto de quase 2 anos atrás, você que respondeu? Sim, senhor. Um flow uma para frente e que está a caminho. Está tendo surpresas na, mais para frente. Que ele é, que ele é um de que não está espera, mas, mas não está tendo mais milhares e milhares de coisas para não fazer junto. Certo, que ele é, que ele é que tenho certeza. Yeah. Ah, Alcides já cai. Ah, ali, já aproveitando que você ali, você atua numa área super sensível que tem respeito à, à diáspora e deixa eu ver se tem reclamações em termos de preço de, de, de produto que está que tá, que tá bem para cá ver e para trás. Você podia dar um esclarecimento o porquê desse preço ser justo de, ou se tem como melhora esse preço? Na termos de quê? De frete ou de alfândega? Em termos de alfândega. Alfândega e alfândega ela está, como está falou, Lá sta un fonti di rendimentu di monti, rendimentu não, fonti di aproveitamentu di monti pessoas lá na praia, principalmente na praia. Se sta alguém di praia ali, pa desculpa, mas é kel-li é realidade, você. E tem txeu oportunistas lá na, na alfândega, uh, es aproveita txeu horas mas que alguém de fora e mesmo migrantes só que ué, tem aquele pressa para despacho de coisa para sair, às vezes que tem porta de, de das uh, mais 5 ou mais 10 e eles mesmo está pedindo que que crê, às vezes eu sou obrigado a dar muitas pessoas às vezes que até sabe, tem entregar que é papel original de, de ser carga, já eu te fica com como como um otário, tu fica preso, depende mesmo desse, completamente. Então, mas, mas existe um descontrolo que, que pode ser regulado ou com mais fiscalização ou com mais atuação de autoridade. Que é próprio finanças e alfândega tem que tá que tá muda que tem que deve mudar o sistema de de nós alfândega. Se eles muda, tudo coisa melhora. Existe certa burocracia, né? Burocracia na questão para tra, para tra produto e às vezes passa para várias fases para ter que ter aquele produto na mão. Por exemplo, a Boli, por exemplo, nós falamos de um, de, de um país europeu com um africano, né? Mas o Toia é uma coisa simples. A Boli está fazendo uma encomenda, uh, tá chegou na casa, tá paga tudo despesa logo, que tem que passa, o que tem que depende de, de terceiros, que tem nada a ver, tem tios, que tem nem formação, botou a nem papel que sabe direito. Tá, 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 tá ganhando dinheiro, mas que boa na coisas que, que é bom que, que daquele pontapé de saída. Aquela coisa é, é um pouco triste, mas e, nesse caso a alfândega tinha que mudar no sistema lá para hoje se tá se tá coisa, mas aquele nós que dá para ver cima, um dia quem sabe, né? Não, mas é, é, mudança de atenção que depois tinha reclamações e, e quando mais pessoas fazem manifestação que tá regularizar a situação para facilita, pô, não acredita, mas tinha pessoas que estão na diáspora, tinha imigrantes, está querendo enviar coisas para Cabo Verde, mas tem as dificuldades, questão de preço, este hoje é injusto, esta deixa de enviar tinha coisas que, que podia facilitar o desenvolvimento de Cabo Verde, mas não acredita mas com esse tipo de desabafo, esse tipo de alerta e chamar a atenção, mas, mas, mas pode melhorar uh, isso. Obrigado, Adi, para o, para o testemunho sobre isso. Agora, Elizabeth, Elizabeth, estás a ouvir? Já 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 para lá. O que que você passa? E microfone, e com telefone, e com Zé. Nunca sabe. Você fala gesto? Esse é aquele que é problema de nossa amiga. A horas que você entra, terá aquela opção de escolha de áudio, questão de áudio, você consegue falar para áudio, você tá sei? Naquela parte de que tá aparece áudio, a horas que você papia. Você olha, se você conseguir modifica lá. Você na computador, né? Ok. Ah, ele, ele deve ter microfone no computador, é por isso. Altera, altera microfone, altera a entrada de microfone. Tipo, dentro do programa tem aquele botão, tem aquele botão de tipo de definições, botar na questão de microfone, botar altera que microfone que você quer usa. Essa facilita talvez um pouco. Até, Elizabeth, pode fazer a partir do telefone, se você pode. C'est vrai. Bem, pessoal, semana hoje nós estamos com o projeto Xali 2021, um projeto super interessante que também ajuda bastante ali para ali para Cabo Verde. A iniciativa está começa para Tarrafal, mas ideia de projeto, iniciativa de SES é muito mais grande e SES ambição é muito mais grande e com o apoio de cada um de nós na partilha, na contribuir como não pode, pode fazer que cresça ainda mais e dar mais gás para que as meninas que estão à frente, e mais moral, como é, é necessário, se mais sabe. Vida de diáspora. Ah, Lopes, vida de diáspora é, é um coche duro ou não? Alô, alô? Alô? Ah, Ah, eu já tô bem? Gosto de ouvir. Sim, sim. Ah, Já felizmente. funciona. Oh, yeah. Modo gostei, Elizabeth. Continua, continua, Anissa, Anita. Aham, ok. Deixa-me, já, já, já pegava Lopes lá, para comentar, ele que está mais tempo lá no lá, para falar no que ele vida de dos Europas, está no estrangeiro. É fácil ou nem por isso? Então, com quem que tá fala ali? Com Lopes. Com Lopes. E Ah. Lopes, e Como é que recebe? foi vida de Lopes, estrangeiro, como modo pessoa- que o acho. Como pessoa que tem mais experiência no estrangeiro para falar no vida de estrangeiro, é mole. Isso é fácil, é difícil. Subiu mal, foi. Agora, vida de estrangeiro é tá fácil, é que é fácil. Para morrer, é para compreender. Quem que compreende vida, vida é, tem um monte de caminho. Tem um caminho que tá de espinho, tu jura é botar saia na saita de problema. Mas eu saita que resolve direito, tá que é direito. Mas a minha coisa mesmo que estrangeiro também, quem é só aquele sol em terra, para sair para falar. Ô, Flana, anda, não toma café. Que ele sai na varanda já, tá Vai com na aquilo no varanda capote. para choma, que ela que vai ficar na minha varanda, tá choma lá riba estrada, tá choma, tá vendo, bem, não toma café. Que ele tá manquinho, com a beira mar, vai tomar aquele sol. Ave Maria. Mas se Eu não não- é Europa, é camal, pô, nós também é capaz de nos desagradece, pô, ele que não tá bem buscar vida de melhor. Exatamente. Mas Exatamente. pode esquecer de nossa terra também. Estamos muito contentes com tudo que esse que só tá trabalha com um objetivo para nosso país. Muito bem, bem falado, Lopes. É Filomena, antes de ir para Elizabeth, falando assim, lá São Vicente também se que está fazendo, sai na varanda e chama a vizinhança. Minha lá de zona de Monte Sossego. Lá é sossegado, né? Não, não, lá nem nada é sossegado. Lá no Monte Sossego, tudo gente a sair na rua, vou-te pôr cadeira na frente da porta, vou-te falar má vizinha, vou-te beber um café, ou vou-te beber um groco, ou o que vou quiser, mas isto viver de na rua e na partilha má vizinhos. Isso é bonito. É uma coisa típico cabo-verdiano, é uma cultura que é cabo-verdiano. É uma coisa que me gosta de show, porque mim, é verdade que é diferente, porque como que criar lá na Cabo Verde, estou como um bai já, um bai já há 3 anos, depois de idade de 4 anos, um vai aprender com che, com che Cabo Verde, com che São Vicente, para já para começar. E uma coisa que me adorar e que vou-te chegar lá, vou-te sentir mesmo que vou-te na boa terra e boa raiz, vou-te sentar na praia, vou-te espiar boa volta, vou ter que tudo gente tem aquela mesma corzinha que vou. Ninguém que poder dizer que lá não é boa terra, vou-te sentir sapo, vou-te sentir mesmo que vou-te na, vou tomar bom povo. E aquela vida que isto tem lá, uma vida tranquila, é uma qualidade que nunca tem, que às tantas nunca tem nós ali no estrangeiro, que isto pensar que nós não temos bela vida ali no estrangeiro, mas afinal das contas acho que isto a viver melhor do que nós para certas pessoas lá. É verdade. É verdade. Agora, Elizabeth, você pode apresentar a sua figura aqui na nossa live? Sim, boa noite tudo gente. Donc, minha nome é Elizabeth Delgado, mas porque está casado com o senhor Delgado, mas meu nome é Correia, donc a minha faz parte de ONG Cabralista, minha presidente de ONG Cabralista. Donc, coisa que fazendo nasci na França, hoje, esse ano ele faz 40 anos, coisa que está fazendo mas. Ah, parabéns. Está contente, voilà, está contente de estar junto com nós. Hoje está contente de fazer parte de aquele projeto que do tem. Para de vraiment é um curso que doit fazer com o coração e um curso que doit toda mas tudo alguém está contente, mas do tem tio de apoio. Obrigado para nós tudo que está ali, tudo que dá um apoio de maneira que se pode. E do espera, mas do mas continua tá dando ainda mais apoio para ainda nosso projeto que acaba está quase na fim, que é o primeiro projeto, é nosso primeiro projeto. Se minhas colegas Filó, o Alcide e a Flor, já do começo, esse ano de 2021 é para Tarrafal, mas do ter fé na Deus que outro ano do tava para tudo, tudo ano do tava, do tá faço uma ilha para do poder ajudar tudo, tudo cabo-verdiano de Cabo Verde, de tudo ilhas. E Elizabeth e Nancy Na, na França ou na Cabo Verde? Ba, kili o ka mesti pergunta, o, o, o ka ta obi li, na manera di fala, eu sei de onde, de onde que vem. Epa, mas de, de, de En tout pergunta. cas, Anilton, bobo, tua maneira de falar francês, sabe, sabe, sabe. É verdade. Ouais, gosta de boa maneira de falar. Mas Mais, eu Ah, aprender a falar francês. Ah, Anilton. e yeah. passar parce que j'ai e Non. professor francês gosta ali. Tu parles très, très, tu parles très bien français. De Oh, toda merci. maneira, eh, alguém de tudo gente de Cabo Verde que tá fala francês está fala de maneira sabe. E não está, cima que não está canta. Não gosta de Oh. maneira aquele aquele coisa que está tendo na na língua lá não gosta. Então, põe a dita fala francês para nós, se lá para Algarve tá falar francês também. Ari, Ali, ali é só inglês. é inglês, né? Yeah. Ok. Elizabeth, bo, uh, bo nasci na França, então, confirmado? Yeah, nasci na França, nasci mesmo na um carro que tá falando do Meru, cima tá falando é moda campanha, na que voilà. Um, E, e mora Fora, que você fora. pai- De Moron, de Moron que tá falando. Moron, yeah. E, e o pai, mora que o meio o pai vai para lá. bah, Esse é de unir e- a Cabo Verde. Alors, minha, gosto de mandar mensagem na minha irmã parce que eu esqueci minha pai é de onde. Minha mãe é de Caldeira, perto de Tarrafal. Minha pai, o nome já, já perdi. Mas ele é um... É Tchadalien, Tchadalien. Ah, tchau, Voilà, ele é de Tchadalien. Pensez-moi Tchadalien. Bom, se, se ninguém erra, ninguém gostaria para falar, mas ninguém erra, então. Fica nada. Mas uh, minha, mãe, minha, minha pai que começou, estava lá com Cabo Verde, e, uh, e tinha amigos, família que começou bem na França para buscar vida. E uh, eles bem na anos 70, 72, 73, um coisa assim. E, uh, e começa bem, e começa a trabalhar, e depois, e, como e, e casava com minha mãe na 76, e trazia minha mãe uh, na 77, eles bem fácil, eles acham vida mais melhor. Como ele está no trabalho, e consegue achar um trabalho para minha mãe. E seguido começa, nós, nós, nós quatro, cinco meninos, e seguido queria tudo na, do nasci na França, do queria na França, do, do Bascola ali. E por isso que hoje ainda está ali. Mas nosso coração também está lá Cabo Verde. Parce que, para de nos mães com nos pais sempre, na verão tá, tá levava nós Cabo Verde, donc, donc nós do conchi, voilà, do conchi um cozinha Cabo Verde, do te, do gosto de Cabo Verde, do gosto de comida, do gosto de tudo. Comida, ok, eu falo um curso saio, comida. Que, Comida. Que prato, que prato de Cabo Verde que eu gosto mais? Cachupa, refogado com ovo. A mim que lá tá matando minha vida. E ainda sobremesa, um bom cuscuz com leite, se uma Alcide tá falando. Porque a Alcide, de, de se faz cuscuz, bom cuscuz. Agora é mesmo outro mundial, hein? Oh, Alcide, ganha ponto, hein? Alcide. Não, que eu falei que ela é mais que sinal. Hoje não está pouco custa que eu me gratifique Alcide. Como é aquilo? Alcide gosta de se panela, ponto final. Yeah. Pois. Não, mas nós, Não. uh, do, nasci, do nasci na França, mas nós demos nossa educação e, e cima na Cabo Verde. Nós já do costume para horta, para do, para do símia, para do panha fichão, e, uh, dentro casa, limpeza, acima. Nós, vraiment, nossa educação é cima, cima meninos de Cabo Verde. Só que uh, demos do ta escola é diferente, coisa assim é diferente, mas a educação é igual. Ainda bem que tem essa educação que fazer eu ficar perto de Cabo Verde Sim. para fazer eu trazer esse tipo de iniciativa ali, junto com pessoas também do bem e que criou hoje a Cabo Verde direto, assim. Mas Sim. se fosse isso, você desligava e tinha outra atenção. Hoje, se não Uhum. tem eu nessa, nessa associação, nessa, nessa iniciativa, é, é graças a essa ligação que os pais teve com o Cabo Verde, cá, fazer Claro. o Concha Cultura Cabo Verde, Yeah, assim. yeah, yeah. Então, Não. isso, é, isso é bonito. Yeah, yeah, bonito. E não esqueci de falar de nos música. Nos música também. É um curso que houve um Você era funaná. contorno? Você era contorno? Não, não tá da cotorno. Mas não tá da cotorno, Simon Coverdiana de França, que nasce na França. Mas não tá da. Ele significa ter contorno, então eu sou Filomena, né? Não tá assim. Voilà. Tudo maneira, Agora- cotorno, tudo alguém tem Não. maneira de dar cotorno. Cadê Gente, um da cotorno? não Cadê tá um estilo? Tem canto estilo de dar cotorno. Ah, isso é bonito, isso é bonito. Então, nossa amiga Lopes está tá batuca, o taracutor. É, já, Yeah. já gostou Já apoio, vê. está, está apoio torno, tudo que é que se lá está apoio torno. Tá pois? Nada, apoio. Esta pode. Kel André, André fai, fai tem que dar-nos um jaula de batucadeira. E te dá cotorno. Alcide também tá poi. Alcide já tá ganhando seu ponto, ah. Eu não estou muito nisso. Alcide é bom também. É assim. E, modi, cima Elizabeth está falando, também um fruto também que foi elevado também ali na França, e, mas meu coração ele é Cabo Verde, ele é certeza. Para tudo que eu vai Cabo Verde está aí junto comigo, então minta faz tudo que acima que está na Cabo Verde. Um vai é minha Cabo Verde. Aquela que é bonito mesmo. Menino, manhã, manhã nós está tudo convidado lá nisso para ir um contentor para Santo Antão. Assim, africano falava Miquel assim, falava Yeah. falava. Ainda banho vou 6 horas de sério, linda chega lá dentro de 10 e meia, 11 horas, não te ajudas. Ah, Mas, mas tipo de ação, só para tudo França, cabo-verdiano que está lá, só está fazendo bom trabalho. Isso é um gesto bonito. Já, amanhã, dentro de 11 horas, meia está quase muito tenta encher durante a tarde. Depois, domingo, ainda dá uma volta. Ah, super, super como ação. Então, parabenizar. Eu estou convidado, eu estou em TV, estou controlando. Amigos aqui vão para agora. Eu não trabalho, agora, mas pronto, minha coração se ela conhece. Ok. Ah, não tem um comentário de Rei Jata fala, vida de estrangeiro é difícil para morrer. Cada dia que passa é menos um dia perdido. Na boa afeto, a bo país, a bo povo, bo cultura, que dinheiro que te compra. É Realmente, verdade. Que dinheiro que te compra, né? Exato, exato. Ele é, tudo, nós tudo que está fora de Cabo Verde não está sentindo na pele, mas a sério não está sentindo. Ele Yeah. tem bastante razão de aqui lá. A Aureata fala, nossa terra é Morabeza. É vera. É de vera, aquele de vera de São Vicente, é de vera. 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 Ah, Cabernet fala, águas po, Ah, águas podres. Minha pai. Águas podres. Achada Falcão. Voilà, mato baixo. Na França que tem que escola, que tem um lugar que chama Achada Falcão, não? Não. Nós endereço, mas... Yeah, Diferente. Santa Catarina. Bom, que ele é meu irmão. A Nicolas, que tu tá para que entra, não? Que Aí, tipo ah, na ok. McDonald's. Ah, ok. Então, Aí, Sabura anca, tipo, Criolinha. Alô, Sabura? Tá ouvindo? E foi, se cruza você, como que os outros já está mais antes, né? E deixa que os outros entrem, que se puder entrar, tá fica direito, por favor. Sabura Criolina. Estou muito contente. Conheço tudo que está lá e muito obrigado. Conheço tudo. Beijo. Obrigado, Lopes, Tchau. pela participação. Beijo. Tchau, tchau, tchau. Amanhã vou trazer cuscuz, aí eu Que tem problema. Bem. Tchau, tchau. Tem um Obrigada. problema. Tchau. Ok, fica direito. Um abraço. Tchau. Cabo Verde, terra sabe também. Hein? Mesmo estando distante na França, tá sentindo esse quentura, o que Cabo Verdeano está contra, as pessoas estão fazendo alguma atividade, está se lá, o Cabo Verdeano está a força. E está sentindo que você dentro de Cabo Verde, mesmo distante. Isso é bonito, que esse tipo de ligação lá. Né, Elizabeth? Yeah, yeah, yeah. Nome nosso é que do está tudo unido, do tá em cima que do tá na Cor Verde, porque comida em cima da Cor Verde, música em cima da Cor Verde, com o Cor Verdeano tá fala só crioulo, e sim, em cima é um momento que do tá sentindo, coisa que falta no ali é sol, praia, mar, mas que do tá tudo unido em cima da Cor Verde. Mas o Tradição é igual. clima de França que te ajuda. Não, não, não. A nossa, ainda ali sim já troca de luz, mas a minha está branca, branca, branca. Sou frio, sou frio. O clima de França é um caso sério. Até está tempo só depois de chuva tá cai. Yeah, yeah. Está flau sol também, você espera sol, sol também 5 minutos, depois chuva. Aqui vem para aproveita. Yeah. Exato. Mas uh, sima um, Lopes fla kel hora, bom, ele sim que do está, do, do tem nosso trabalho, do tem nossa família, do tem nossa casa. Tem outro curso também que que é fixe de estar na França também. Pois, tem, tem se, se tem, tem se, bom, que só fala lado positivo, que é só lado Yeah. negativo, né? Yeah, Tem yeah, lado yeah. positivo. Olha, Me- mais, mais um nota ali, desculpa. E lá na Alcide, lá no 91, está, tem espaço lá também para nós guarda coisas caso nós meses. E, Que- então, Justamente, justamente. Que ela própria que não tá busca. Aquele senhor de transporte, aquele de caminhão, e ele é o único que não carrega tudo contentores lá na Paris e cede espaço para para guarda coisas da Associação Ors que sempre que é preciso. Ah, ok. E mesmo E, para carregar contentor lá no 91, pode carregar lá nele também, sem problema nenhum. E terá tudo, tudo apoio. ok. Bom, Bom, eu então, falo, já prepara, então. ah, eu falo num curso aqui e é do contente com. E, lá também- lá espaço é grande, é mais ou menos 5 mil metros quadrados que tem lá. E, e tem uma empresa de caminhão, mas eh, trazer um espaço para, para a associação. Ok. Seria bom se você poder partilhar com nós esse número de telefone, esse direto, assim Yeah. nunca tomo contato com esse modo. E realmente, sei, como um flau e e material que ele que não consegue está lá minha. E Aham. um caso sério para nós, para não levar de Paris para com ele para lá minha, sei. Então que É longe, é longe. está ali ao lado, lá, por exemplo, lá na 90, lá, eu sei onde, como eu costumo vai lá, que vai me acompanhar, assim que eu tive oportunidade de falar com aquele senhor. Daniel, Mas, que se tem senhor? a possibilidade, ele fica anteno esse nome, já. É mais ou menos 20 minutos de, de Vila Nova, é que está longe. Sim, Me sim, de, sim, sim. de, Juvi, Hum. de Juvisy para lá, fazia 9, 10 minutos, mais ou menos. E, para aí, 20 minutos para me cruzar de lá. Sim, sim, para lá, para lá. para lá. Ah. Não, e então, é muito, muito obrigado. Então, Obrigado. Obrigada mesmo. Tranquilo. E, como eu vou ouvir ali, não ainda está na ali 1, não está Voilà. lá ali 9 e para tu nem começa de novo. De novo, outra vez. Yeah. Então, que, Não tem problema nenhum. que que Sim. Ok. Gratidão por aquilo. Não, não, Ok, e em caso se o Torinho que quer entrar, a Nilton, se pode confirmar nele, né? Não, que essa não pedi. Aquela criou, sabura criolinha que está ali, mas é que essa é que essa narrativa que tinha algo. Ok, assim, ele é Eni, se não me engano, Eni. Ok, bom, só pessoal, muito como está falando, não sei se, bom, a Nilton tem tempo ainda para cons consacrar, mas normalmente eu não fosse volta, só se colegas ali que têm algum coisa para falar. Antes de tudo, a Nilton tá, ficou muitíssimo obrigado por aquela oportunidade que eu dando ali para nos apresentar nosso projeto e nunca tem, nunca tem palavra para falar, ok? Muito obrigado para quem que assiste conosco e obrigado também para aquele que está também assiste e da espera, mas não está conseguir aquele, aquele projeto chegue ali mais rapidamente possível, que é para não iniciar logo a seguir e chegar ali número 2. Então, então deixa a palavra para os outros. E... Ah, um coisa rápido, Alcides, e previsão de carrega é dia 15, mas flan ou ainda não tenho certeza? Mas Não, tu, tu, previsão tu de- também comunica com o mas logo tu te explica o nos, nos maneira, Mas- mo que tu tá- no mo que tu crê para que ça passe. Exatamente. Tá bom, tá bom, Obrigado. tá bom. Obrigado. Tu te dá mais precisão depois. Tá bom, eu estou falando tipo com semana de antecedência para não ter nem cheios demanda. Então, Yeah, yeah, também se- tem que também se organiza transporte para Cafaia, na nós para Cafaia, naqueles clientes que não está a fazer sempre. Também. Ok. Exato. Não tem Ok. problema. Tá bom, tá bom. Obrigado, muito obrigado para tudo. hein? Obrigada. De nada, sempre às ordens. Adeus, Thalita, agradeceu também no comentário, só falou obrigado para tudo. Yeah, obrigado a ali. todas. É, que é que as pessoas é responsáveis para isso. Sem eles nunca te consegui fazer isso também não. Exato, é necessário aquela Obrigado iniciativa, né? É por necessário também. esse tipo de iniciativa ali para que os outros Obrigado. colaborem. Isso é bom. Na, Ok. Nilton, também, obrigado por aquela oportunidade ali que tá dando. E en plus, ta djuda-nu, ami N ta trena fala nha língua, donc muito obrigado tambi, Anilton. Ah, tem que falar mais vezes crioulo. Ainda fala francês, mas entende bem, não? Yeah. Então, Minha transitário é francês, não está não tá estranga todo dia. Ah, então está bom. Horas que francês que chega, não está em inglês. Também entende, companheiro. Exato, exato. Isso é bom ter esse tipo de iniciativa e de parceria também que está também acontece, a com esse projeto que tem e engaja nesse projeto solidário ali, é de extrema importância, sabendo também que projeto tem ideia de continua que para ali, assim, está no início, e da acredita mais à frente também tem mais parceiros, mais pessoas envolvidas nesse projeto, e de minha parte, tinha se por conta, a única pode em termos de divulga e de fazer outras pessoas também conche, é um papel simples que não faz, mas é um papel mais difícil, é pessoa que teve ideia e começa a falar, olha, não junta, não contata isso, contata aquela, para que tenha um projeto sólido, se não tem hoje, assim, com o pé para anda e com a ambição e com tudo o que ele que tem à volta de associações que consegue ter, e que ela é de extrema importância. E parte final é ainda mais agradável. Ora, que aquele material está na Cabo Verde e a equipa naquele hospital, e benefício que também dá, você entende, facilidade que também dá para a comunidade. Então, no estudo acaba a sair para vencer, assim. Isso é importante. Os outros está de, mas quando essa nação sente, os outros está de parabéns. Obrigado. Filomena. Vou falar direito e bonito. Em todo o caso, muito obrigada, Nilton. É uma oportunidade que vou te dar nós mesmo, se vou pensar que ela não é grande coisa, mas ela é grande porque vou te dar nós uma certa visibilidade e um empurrão nesse projeto. Portanto, muito obrigada pela sua oportunidade de convidar nós já hoje, que é para exprimir e apresentar o projeto Xali. É de veras, é de veras. Não sei tudo junto. Elizabeth, nós associação que tive aquela iniciativa, né? Sim, sim, e nós. Yeah. Nós não tinha. Bom, como é que surgiu essa associação da conseguir fazer a associação em si? O que esteve na base dessa associação para surgir? De associação ou de projeto? Associação. Ah, de associação. Nós do demos do começo na ano passado, na começo de 2020, quando que tudo que ficha, que está tudo na casa, do começo tá comunica com o companheiro na Instagram. E se que do começo tem amizade com o companheiro, do tá faz live, do tá fala de tudo sujeito, do tá toda alguém tá da sua opinião. E se que do começo tá própria, do estava um grupo sempre do tá da rendezvous, do tá fala com o companheiro na live, e um dia do do flá para que do tá fazer uma associação para do juntar para do fazer o curso para nossa comunidade. Donc na julho, 5 de julho de 2020, que do começa que do que do que ONG Cabralista nasce. Donc nem um ano ainda do Catene. Yeah. Nessa uma sessão aqui ainda temos que fazer um ano já. Yeah. Assim, tem que fazer um ano. Vai ter que fazer um ano, yeah. Yeah. E, mas, antes de ter completo o ano, já tem um perna grande, mais grande que alguém que tem um ano, assim. Yeah. É um perna grande. Um... Yeah. Não, mas do, demo, ano passado do trabalho muito na, do tio na ajuda cabo-verdiano na França, que tem dificuldade com papéis, com tudo para preencher papel de França, tudo alguém sabe, mas na França tem muita coisa para preencher, tu, tem papel tio. Donc, 2020, do ajuda na que voilà, tem cabo-verdiano que tinha dificuldade para achar uma casa, para achar um trabalho. Donc, nós do tinha um questão de contato, donc 2020 do trabalho tio na social. E 2021, do acha cima capo flaquela hora, do acha conhecimento com outra associação que fala no mesmo material, mas hoje nós trabalha para Cabo Verde, mas tem material que tinha um de material que escreve para mandar para Cabo Verde. Donc ici que do começo nós também do no sentido também de trabalhar para Cabo Verde para nos terra, e que do começo que do começo faz aquele projeto Xali. Donc ki Dubai, euh, donc kel associação lá é txoma Associação euh, euh, Cabo-Verdiana de Moselle. Donc Moselle é, o, é um kau mais pa riba de Paris. E, uh, e esse é uma associação também que lhes dura, que está que quase muito cabo-verdiano conhece porque está fazendo muito muita atividade, está fazendo tinha está fazendo muita festa, festival, muita coisa. E esse que uh, que contan que uh, que chamando para para fazer este este material. Se uh, se do cre da su, se do cre manda se do cre manda Cabo Verde, me está me está dando para do manda Cabo Verde. Bom, que se explica assim a língua está está muito trancado, mas projeto, voilà, projeto esse que que bem e uh, dispôs uh, a mim conche Alcide, Filó, através de que ajuda que tu tá fazendo, tudo 15 15 dias que tu tá cusia para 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 alguém que que tinha comida. Que essa que tá falando na Cabo Verdeano Marode, mas uh, Alcide que ela explicou. E uh, esse que que do que começa com uh, que as outras associações que que do que do fala coisa para do para do fazer aquele projeto Chali. Muito bonito, muito bom. Graças a Deus, passou ali tudo junto. Filomena foi a pessoa que começa com hoje, deve estar cansado. Filomena, obrigado por vir ali na nos live. Por ainda o Obrigada, Bo, por esse, por esse momento. Muito tchau, muito tchau, os colegas continuar. E pode, se tu vir nós, os outros participar, não precisar de outra ajuda. Muito obrigada. Deus. Obrigada. Fica direito, Filomena. Tem que Tchau, Bye, filho. bye, bye. Tchau. Tchau. É Lá do isso. até, voilà. E para Sim, tudo sim, alguém amor. que é tudo para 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 dar no ainda para continuar a ajudar para do poder fazer aquele projeto, para do poder fazer ainda outro projeto, do ter um monte de material, mas ainda se se outro alguém se se um alguém concha um hospital que está ficha, um hospital que uma tá ter outro um, um, carro que que está que escreve troca material, cama, uh, tudo custa, nós está nós portas abertas. Nós pode mandar no. E, e Exato. tudo cá, e tudo França, que é só dentro de Paris. E um Yeah, que tudo está França, no sim. desloca, Yeah. no desloca, não está recupera. Voilà, tu buscar tudo maneira para recuperar. Parce que tudo que esse material que nos atuia ali é só um cama, é 1500 euros, só um cama. Donc se eh, França tá folha cama de 1500 euros, não sei para ajuda nosso país. Do que pode deixar coisa assim. É de ver, aquela mesmo, é um desperdício e, e sabendo que é material a vezes que ainda está na condições de ser utilizado, assim, e é bom ter esse tipo de iniciativa para recuperar e para mandar para nossa terra, nossa terra tá, precisa sempre de, de um Uhum. gesto do tipo e está a ser bem-vindo. Yeah, claro, bem-vindo. Ok, uh, Anilton, não sei se tem outras perguntas para nós, mas já passa por uma hora e meia Não, de acho, que, live. acho que não fazia, acho que não fazia bom se comunicar e, e acho que a não esclarece tinha coisas. Gosto de ficar parte de pessoas que acompanharam para partilha e se não falar, mesmo que tenham condições para contribuir, e tem um amigo que pode fazer um gesto de contribuição, isso é, tá fazendo indicação, tá fazer com aquele, aquele projeto ali, PP Pois Simó, e se que serve para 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 aquela ação de gosto, também serve para uma ação futura que que a Xali também também da Rocha, também da Carmo, também conche mais futuramente, e não tá crer conche mais iniciativa do tipo, sabendo uma, uma esse, esse projeto sim anda, mas que fica só na Tarrafal, mas sim vai cuidar que as outros uh, municípios, que as outras ilhas, e depois, quem sabe, também vai para para aqueles outros países de África. Então, acredito também é um projeto que tem aquela ambição lá, que pode ter aquela ambição lá também. Exato, Uhum. é um Yeah. dos, é um dos projetos, mas como está falado, e, e por enquanto me pensa já em, lá na, onde, no nosso país que já não é mais cheio necessidade, e depois agora não está com sua, e é que não está fazer por outro lado. Mas e, de outra maneira, nosso porte é aberto e trabalha com tudo, com tudo alguém, com tudo alguém que está interessado na ajuda, na ajuda a alguém que está, que está necessitado. Isso é que é nossa missão. Exato. Reis, você está falando assim, não pode deixar contato, link. Está na descrição uh, de, desse vídeo, uh, link único pode fazer uh, boa doação. Pode, na, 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 na descrição desse vídeo bu ta atxa lá. Também bu pode pesquisar uh, na, na kes outras redes social projeto Ali, bu ta, bu ta, bu ta consegui atxa. Projeto Xali. Xali, ya. Yeah. Pa Ali. Ali nga yeah. ni ki não koi. E uh, Anita, não tem pergunta para bo. Não pergunta ele na francês. Ok. Comment vas-tu? Je vais bien, merci. Parce que hier, tu n'allais pas bien. Ah oui, hier, j'ai mangé du... Du sel. Du sel. Du sel. Du sel. Ça fait mal là. Mais... Mal au ventre. A disse toda. E aquela, aquela que perde. Africano, só tô ligado aí. Yeah. Ah, Adi, obrigado por participar. Então, fica, não tá despedido de bom. Fica direto. Yeah, eu fica direto também. Vá, até, até próximo. Vá, obrigado, Alcides. Obrigado, obrigado, Anilton. Obrigado. Vá, nós fica direto. Tchau. Então, assim, não tive presença de Adi também, ele que só está uh, que tá colabora, de certo modo, com, com essa iniciativa. Que assim. Elizabeth, obrigado também por vir ali e participa e representa a Associação Cabralista e tá desejo de vida longa, que é que está fazendo um ano e poucos meses. Deus está crê que nós fazemos uma festinha comemora, né? Um yeah, yeah, yeah. aniversário que que situação permite, até lá que situação yeah, permite. Pra, pra, pra Não, mas antes nos um ano do da festa nos contentor que tá chega lá Cabo Verde. Se Deus quiser. Certeza, certeza. Tu está junto, hein? Claro, Mas claro, de maneira, claro. Na, na, na fim de que essa pandemia ali, o aniversário, o aniversário não tem que ter festejar, porque ele é obrigado, Claro. né? Yeah, yeah, yeah. Como Yeah. Tem que ter festeja fim de pandemia. Exatamente. E ele seja obrigado também por, por fazer um conche essa iniciativa, esse projeto, através de boa que não tive conhecimento. E, natural, super interessante, por isso que primeiro começa a também divulga as forma de fazer. E hoje não está ali, não te espera, de certo modo, por isso, mas a não fazer tush que alguém, tush alguém, né? Pra, tipo, para fazer alguém uh, sentir e fazer parte e querer fazer parte para o projeto bem mais à frente, que assim. Muito obrigado pela nossa presença ali. E se você tem alguma coisa a falar, nos pode falar. Muito obrigado, Pablo. Merci beaucoup. Thank you very much. Não está falando tudo língua aqui em Conchi. Mas hoje uh, está muito contente de coisa que é do fazer, de coisa que Bobo está fazendo também, mesmo coisa que costuma fazer, está seguiu. Donc, muito obrigado para pa ser a Nilton Levy. Merci. Bom, a mim também é igual, vou eu sei manter interagir sempre nos vídeos que eu fazer. Horas que oportunidade, há quem tem tempo, mas às vezes está no trabalho, mas sempre que participa, eu sei manter algumas palavras que está falando, que está aquele encorajamento, sendo que bom, é menino para mim, desculpa de falar que lá, mas está tchau, mais grande que comigo, em termos de pelo tudo. Então, entendeu que ainda aprende com o então, obrigado. Obrigado por oportunidade que eu dá me disse sempre Xali e Xali e K1, Xali tem Xali 9, já não espera muito seguindo que não chega na Xali 9. E depois, on est là, on est là. Voilà, on est tous ensemble. Tudo junto. Tá, on est ensemble. Não tem, não tem que fazer um. Nós é um Cabo Verde, então que não tem que ser um sempre. Yeah. Exato. Obrigado pelo estudo e pessoal que te acompanha até ali. Muito yeah. obrigado pela sua presença e gosto de em momento de partilha, quem que pode partilha, para o contributo, quem que pode dar seu contributo, assim, para fazer com que eles atinjam aquele objetivo de recolha de pessoas e para que brevemente, mais rápido possível, aquele contentor está na Cabo Verde e eles da arranque a Xali 2, assim. Exato. Obrigado. Okay, não, obrigado. E, e, e mais bom ainda que já não acha senhor Daniel, onde que não está estoque agora dentro do Paris, está ficando ainda mesmo mais direito próprio em termos de custo financeiro para tudo que é parte logística que desloca para ali para lá. Ta fikanu mutu más midjór. Dja más un bês N ta agradese Adi pa kel oportunidadi ki el da-nu li i di Sior Daniel N ta ba ter del diretamenti óras ki ténpu permiti-m. Donki Anilton N ka ten nada pa fla-u más ki si, más más ki obrigadu, N ka sabe mo ki N pode fla-u. Ta fla so na fransês, obrigadu, obrigadu. Ok. Merci a tous. Merci beaucoup. Merci. Elisabeth, tchau. Tchau. À bientôt. À bientôt. À bientôt. Ouais. Tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Hoje, então, semana hoje, a gente teve presença de aqueles meninos ali, aqueles grupos que estão a fazer parte da associação e na França e cabo-verdianos que estão envolvidos nesse projeto interessante. Eu não tive ali uma hora e tal na live e quase não te despede. Obrigado ao estudo que participa e que também dá nosso contributo de alguma forma, nem sempre partilha, ok? E nhos tudo que participa na comentário, não fica agradecido. Esse live também fica ali para outras pessoas também também passa, tá olha. E o objetivo é que lá toca pessoas para com que fazer uma ação bom, assim, uma ação ben, benévola, mas quando se fala. E ah, é isso. Muito obrigado pela nossa participação. Não te encontro na próxima oportunidade. Minha parte é tudo. Merci. Tchau. Tchau.